pour s'endormir. Premier pas de la jeune gitane dans le camp, pressée de passer devant la caravane couverte de perles et de fleurs. Plus loin, elle passe devant le groupe de sa tribu, armé d'instruments de musique, décoré de toiles de soie et de bijoux. La fille passe la main dans ses longs cheveux noirs parsemés d'étoiles. D'un mouvement distrait, elle en perd quelques-unes qui tombent dans la marmite, faisant éclater les parfums du repas qui recouvre le camp. Le grand-père tient dans sa main gauche un bâton, le bâton du chef. Il dessine sur le sable de ses mains tremblantes les territoires parcourus. Le dessin est grand, la place trop petite pour décrire tout son passage à travers l'univers. Il y a là-bas un monde de gens tristes, un monde de gens pauvres d'esprit et de famille. Il y a là-bas des gens noirs et des gens jaunes. Il y a même plus loin des gens vêtus comme nous. Mais il n'y a pas une vie plus belle qu'elle, dit le grand-père. La jeune fille n'écoute pas. Elle rêve de sa caravane qui est là, tout près, blanche et parfumée par la fumée du feu et l'odeur des épices. Mais elle est là, à elle, décorée de milliers de perles imposantes comme le futur. Tant pis pour ce que disent les autres de sa caravane, de son futur plein d'étoiles, tissé dans un espace rempli d'infini. Une liberté sans fin. Le jeune marié timide s'approche de l'orchestre. Il chuchote quelques mots puis s'en va, fier de pouvoir épouser la plus belle gitane jamais connue avec en prime la caravane. Mais la liberté quoi? Au loin, le maître de l'univers somnolent s'éloigne à pas fatigués. Le dos courbé, le signal, chuchote le grand-père. C'est le commencement, répètent les conseillers de la tribu autour de lui. C'est le commencement. Le porte-parole lève son bras, retrousse sa manche, crache à sa gauche, tout saute quelques instants et prend la position d'un chef d'orchestre. Il devient rouge, émeraude de la tête aux pieds, aspire très profondément et crie que la fête commence maintenant ou jamais. Le violon s'emballe, versant toute la magie colorée des notes, comme un cheval au galop. Le guitariste, jaloux de ce son, se met à gratter aussitôt, essayant de couvrir les notes du violon. L'accordéoniste ne tarde pas et se met à sortir une palette de notes, la plus belle de son existence. Surpris par ce hasard, il s'étire les lèvres, crache dans ses mains et continue, fier, rassuré. La batterie, le trombone, les cuivres et le violoncelle se mélangent dans cette vague de mélodie. En un instant, j'oublie la raison de ce départ. Et au loin, un chien aboie, un oiseau, suivi d'un coq somnolent, pousse quelques notes, puis tous deux se taisent, s'apercevant du désastre de leur chant dans l'univers de cette somptueuse mélodie. La jeune fille s'avance d'un pas, regardant son chevet si par hasard elle n'a pas perdu la brosse de diamant, la plus belle pièce de son futur époux. Ah, elle est là, bien fixée, sans même appauvrir les autres bijoux. D'un regard craintif, la vieille gitane attache sa chevelure avec un foulard et sort, sautant au cou de sa fille. Le violon lâche un son triste mais triste qui se mélange aux pleurs de la gitane. Les odeurs de pain frais se répandent dans le camp, accompagnées de fumée et du parfum foudroyant de milliers d'épices. Les tables sont posées et la troupe est prête à s'accorder un long moment de fête. Quelques étoiles filantes passent au-dessus du camp sans déranger, puis se noient juste au pied de la belle mariée, ramenant au jeune couple le signe de la liberté. La fête où se mélange musique et festin donne l'image du mariage gitan, le plus beau du monde. Le vieux gitan
seul avec son bâton, refait inlassablement le plan de ses parcours, oubliant toujours un endroit où il a laissé des souvenirs sans importance. Le marié, vêtu de son plus beau costume, parfumé à la rose, s'approche de sa promise. Il la prend par le bras pour se perdre dans le nuage de la fête. Le camp devient esplanade, miroir de couleurs et de beauté, mélangé aux éclats d'étoiles. L'orchestre s'arrête un instant, puis reprend plus fort, couvrant tous les fêtards, déjà imbibés d'alcool et des parfums, du repas et des épices. De temps en temps, le jeune couple se prend le bras, regarde la caravane et rêve d'évasion, de ce monde saoul de bonheur. Il lui chuchote à l'oreille: